Phung kaham jotono no and taisa lamsok piro norokno ani channel o, hwnkhe norok ani thumbnail and title nugui no saiman thangkha na chwng boro thangkha hinui, hwnkhe tini hwnkhe Chibri mwtai ni wngkha puila din, hwnkhe chwng aboni bagwi no aro thana bagwi ready wngkha, phungo no bachaui dati dati khai bachalaikha mama ni bini papa bo, hwnkhe tamni hwnma ba o sana thangkha hwnkhe agi siri sitini simi no chwng mo Chibri mwtai no chini Tiprasa tamo buini dophani wngthun jotono chwng manilai yokolai phaimani ba abono no chwng manilai chorilai tongma ba je chini Tiprasa bosongni tai Hindu bosongo tongnai rok khe ba belai no manilai phailaio, hwnkhe abono palilaio, hwnkhe aboni bagwi no tamo hachalni borok tamoni ganani borok jotono tongthotok khe oro manjak phaibaio, hwnkhe abono norok bo jotono phai naiphaidi belai no tongthotok, hwnkhe je agini simi mani phailaima ba chwng tabukbo chini Tiprasa rok manilai tonglaikho, palailai. Hwnkhe abono tabuk nokni okhorkha, mama no khe nogo kwlang thangkha bini nana song bai, hwnkhe abo uanao kada kabui rok tongno hwnwi, hwnkhe tobo dati no phainai chwng to tongboya. Hwnkhe guys, norok ano notice khai naikhe na, puila phuru nogo tongphuru jumka kanjak, tabuk khe kanjakya, tamo wngwi hinwi baksa baksa hinwi mano, hwnkhe tamni hwnmale khunju yogo hwnwi ang kan boliya ta nogo, hwnkhe mama ni bini papa hwno tamo kulang kulang mwchangya kanwi nadi hinwi, amo se bag ni tikha, bag o twlang thang bwla ang, hwnkhe phui ko bridge o sokpai se aro kanwi nakha ta ang, kanwi nakha hwnkhe ta aphuru khe sati rok tak mwchangkha hinwi, hwnkhe ba ekdom mwnwi kothok. Hwnkhe ta khe chwng bridge kwcharma jora sogwi tong phaikha, hwnkhe aro gari parking khaibai pai se oro him thanani hwnkhe belai no chalo a mondir o sogwi nani hwnkhe yakung sasugo ta, hwnkhe taisa gana rok hwnkhe chakhamu, hwnkhe yang bo borok rw rok hoya, hwnkhe ba aro se parking narwgwi rwo, hwnkhe ba watwi bo phainai ma hai, hwnkhe one side o hwnkha hwnkhe kosom kosom nokha, hwnkhe yango hwnkha hwnkhe tai khaksa digi hwnkhe kwchwng wngwi tongo naila, borok bo tak 9:30 o se aste aste borok bang tongkha, eko nakadola rok cherai rokni thwngjaknai rok joto manwi rok tongbaio. Tongthotok wngwi tongkha, agi rokni se muitu mansio. Hwnkhe chwng oro kaisa phalnogo hapkha chini borok rokni no, oro pera paina hwnwi. Hwnkhe tamni hwnmale chwng chini borok bai chini borok no no chwng wngkha chubachu rwna nango. Hwnkhe aboni bagwi no eko jotono chini Tiprasa rokni ro no pailaidi, chubalaidi. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe chwng mondir o eko hapkha yang bisingo. Oro line bachai tongkha bus ni bagwi, borok bangmani naigradi kwbangma wngwi tongkha. Tamni hwnmale CM bo phainani hwnwi sao do, ekdom borok hur hur hwnkhe chwngno bathak risi ton risi o jaga o hap riliya ta gate. Hwnkhe tei kaisa kok chini bubagra bo phai thangkha, se aswk khe bad luck, kunu dino phano bono face to face nukya khuba. Eko bwkha koi tongkha, nai bo marak liya, hwnkhe bo phai thang paikha bo hwnkha hwnkhe bo tai tamo khaina ba bad luck ba nukya. Hwnkhe naidi kwbangma mondir o bo chini borok rokni mwkhang mang tongthotok, amtwi hai khe chini borok rokno nukhe belai no khatungo, hwnkhe oro hwnkha hwnkhe dhup bai mum phwrangwi batasa sarwi kwlangnani hwnwi phaimani, hwnkhe eko oro dhup rok sogwi tongo, ang khe tabuk naidi borok bwswk jomogwi tongkha, borok kwbangma ekdom. Tabuk aswk phungo se aswk borok bango, hwnkhe diporo khe tei borok bangnai, hwnkhe yang watwi bo nobar bo kisa kisa phai tongo, hwnkhe borok bo bangrwk bangrwk, hwnkhe yango hwnkhe mama ni bini papa hwnkhe ayang twi hapmaliya bwla bus rimani twi bo achugwi tongo, aphuru hwnkhe yang twi se bo khulumna hwnwi thango ta, hwnkhe abono ang bai khulumwi di je nini bwkhao muchungmani sandi hwnwi bo abono pray khai tongwi o aro, hwnkhe ang khe yango khe bachaui tongkha, hwnkhe ang khe oro ko Baba Mahadev tongo, hwnkhe bono aro khulumtwi thangkha ang oro gonta rok tamnamni hinwi thangkha, hwnkhe naila mwtai se nuhuya, wngkha hachal khe se zoom khai se video ma tisasio, hwnkhe chwng aro bus rok ribai pai tabuk khe eko kisa yang phataro haikha tabuk aroni kogwi, tabuk hwnkhe mela bisingo kisa habwi naina hwnwi hablaimani mama ni bini papa bai bo lengjak sukha. Hwnkhe ang bo yang himya balukmani yakung tisili khai tongkha, himse maliya, yakung samani aste aste khe se ma him tongsi, hwnkhe oro kisa nai naigrana kho, naidi jumka rok naithok naithok, tamni hwnmale chini bwrwi rok ba, tai tamo ba chwng ba sajokjaknai, kanjaknai rok nukha hwnkhe no bwkha tongthotok wngjago, hwnkhe abo nai tongmani hwnkhe chini nangkukmani to chini bwrwi rok jotono hamjakgo kannani chumung rokno, hwnkha hwnkhe chana rok aswk interest nangjakya phano. Hwnkhe ang oro jumka rok nai tongo black colour, hwnkhe mama ni bini papa naithokjakya bo aswk hinwi nailiya aro. Hwnkhe mama ni banta tabuk khe kham paina hinwi nailai tongmani, bini nana paidu hai din sao, hwnkhe abono nailai tongmani kham kaisa pai risiwano hinwi, hwnkhe tai wngko naigrana tam man bini bagwi wngko manwi rok thwngjaknai pairina hinwi tongo tabono. Hwnkhe abono tabuk oro kisa bathagwi tongmani, hwnkhe mama ni bini papa khe nai tongo kham. Abo paina rwngya, tamo khe painai, mane bobono nanai, abono ya nai tongo bo khe basiwi. Hwnkhe abono oro kaisa naikha, oro love shape rok rijak iko, hwnkhe swi rok joto thas thas nahari kaham kaham, hwnkhe Doraemon rok, emoji rok kaham kaham naithok naithok. Hwnkhe oro paibuliya, wngkha belai morok hinwi. Mane je borokni bukhuk khua tei se aswk khe morok khailai tongo, hwnkhe yang khe cup rok, sponge rok thas thas phalo, hwnkhe manwi khe to naithok naithok, hwnkhe mela bisingo hwnkha hwnkhe aswk wngkha phalnok rogo hwnkhe aswk borok kwrwi khudu, aswk jomokya khu kisa kisa nuko ta borok, hwnkhe agi rogo chwng school rok joko time mankha hwnkhe chuti rok hwnkhe dol rok bai phailaima rok se muitu mansio. Oro phaiwi hwnkhe tabuk hwnkhe tei kaisa phalnogo harpkha aro paina hinwi hwnkhe paikha je nangmani mamani banta aro bo buini bupha bo paina hinwi swng tongo ang naila hwnkhe ba hwnkhe ang bo yang taisa phaijago aro nai tong phaijago jumka rok naithok naithok hinwi hwnkhe aro khe paibuliya hwnkhe tei kaisa o paisiwan hinwi phaipaikha hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe oro kaisa chini borok rokno rwchabwi tongo kirton ta kirton choliwi tongo hwnkhe oro kisa naina muchungo hinwi kisa ukulugo tongtwtwi khe nahar naikha tamni hinmale ang kirton rok gan rok belai no khwnatokjago khwnatokjakgo ta aram nangjago khwnawi hwnkhe tabuk abono taisa aroni phirok laiwi mela bisingo taisa hamnani hinwi phalnok rogo tam tam tong hinwi nailainani bagwi taisa phaio gayang tei khe bag khaiwi hwnkhe tabuk hwnkhe eko oro khunju o kanjaknai rok naigrana taisa hwnkhe mama ni bini papa choice khai tong twiphuru ang yang khe video khai tongo watwi de phaino phaiya hinwi naisik tongo hwnkhe o bo hwnkhe naidi bo hamjakya bo kolok kolok rok khe tangwi jani busi do ano mwchangjak tiya phuta hwnkhe bwsai samani kokno mani o ta mwchangjakya hinwi sakhe ang kanwi tong khaina ba je bo mwchangjago bono ma kannai bole haya diba. Hwnkhe abono bo ano sao oro kaisa blue colour tongo do eko hwnkhe tamni hinmale ani oro kurti bo tongo bono blue colour ta hwnkhe a bai matching khe kanmano hinwi sao ani bwsaino ta hwnkhe paidi abono sao hwnkhe painani hinwi nai tongmani hwnkhe ang khe to bwkha muchungmani tei kaisa swk rok kainwi rok da mano hinwi mo se mo green colour no aswk khe tumna muchungkha hwnkhe same green colour bo kurti tongo do ani hwnkhe a bai matching khe chumna hwnma se ani bwsai tamsa nwng mwchangya bai mane kurti green hinkha hwnkhe green da jumka nang ba hinwi swngo hwnkhe ba abono mane bo rina muchungya ta abono mane indirectly sakha ta direct sakliya hwnkhe ang bujikha ta acha do akon naliya naithokliya hinwi amse bo taisa sao next day o phaiyano tamni hinmale 7 din mela tongo hwnkhe ba taisa thangwi paidi nwng hwnkhe abo hwnkhe norokno buji naisidi abo tai wngliya abo tai ma pailiya a khunju kanjaknai bo tai maliya. Hwnkha hwnkhe abono nai tongra kha ang tabo dam rok oro bo belai morok dam hwnkhe to paitwi haikha. Hwnkhe mamani bagwi eko pop oro paina hinwi nai tongo hwnkhe emni swkango bo mamano kainwi pairimani hwnkhe oro taisa nukphiro hwnkhe ba pairina hinwi bwsano nailai tongmani hwnkhe paikha eko mamani banta star se paisio ang naithokjago hinwi star paitwi haikha hwnkhe oro hwnkha hwnkhe si nogo gas lighter nosto wng thangkha hwnkhe abono pai nai tong twimani o bura aswk khe dam morok khe sai tongo obono se wngkha 120 rok san tongo tamo bo aswk khe morok hwnkhe yang bono hari nokha wngkha som kwla kwla wng phaikha naidi khaksa digi khe tang emting tongkha siro adin wngkha nokha tini ba hwnkhe tabuk hwnkhe eko khum jari pai twi phaidi hinwi sao ma mwtai rogo khum rinani bagwi hwnkha hwnkhe abo paibuliya nai simi phaikha hwnkhe to ma salsa swk thangkhe bo paitwi sina hinwi sao hwnkhe paibuliya ang bo hwnkhe tabuk hwnkhe chwng yang mela bising twi yang thanglai tongo agini hai phalnok rok bo aswk naithok naithok kwrwi wngkha agi rogo hwnkhe kaham kaham tei phalo manwi rok tabuk khe kwrwi haino hwnkhe oro tai kisa mwtai ni manwi rok da mano hinwi wngkha naimani gonta rok hwnkhe songko rok khe kwrwi hwnkhe je nangmani mas maliya hwnkhe oro phirok laiwi chwng lama o hwnkhe kulfi chana hinwi naimani satung bo tungsukha hwnkhe totra bo twi ransukha aboni bagwi chana hinwi bathangmani hwnkhe tabuk chai tongo. Chawi se bwkha thanda wngsio aswk satung yango sal thanda phano wngkha satung bo hwnkhe ba lengo ta hwnkhe naidi ko one side khe kosom tai one side o hwnkha hwnkhe ekdom kwchwng nokha hwnkhe tabuk mo hwnkha hwnkhe ko tamse kachu badam ni shake bo do hwnkhe abono chai tongkha. thanda wngo, abo le thokha. Hinkhe mama ni bini papa bo chai tong twi watwi sek sek khai tere sati wng tere hinkhe chwng tabuk hwnkha hwnkhe iko phise phirok lai tong lai kha nogo thanani bagwi. Hinkhe borok rok bo aswk khe bang kha tabuk hinkhe aste aste watwi phan se teibo phai lai tong kho tak dipor ni bui busrena rok hinkhe ba tabuk teibo hachal hachal rok ni hinkhe tabuk rogo sok pai o hinkhe ba phai tong bai kho ta tei borok kwbang kwbang sari rok hinkhe tei borok bangnai hinkhe norok bo je wngkha naina muchungnai naiphai di teibo jora tong kho naiphai mano onek no tongthotok belai no tongthotok hinkhe chwng tabuk hwnkha khe iko bridge gana lama kwcharo amra chana hwnwi bathaka. Oro bokhorok bo sai tongkha tangwi jani bo ang himmani bo yakung sai tongkha hinkhe bokhorok sama da sari no hwnwi amra chai thang si wano hwnwi iko. Bihik bwsai no oro bachalaiwi amra o nailai tonglai kha ta. Hinkhe chakha iko chawi se taisa aram nang sio. Bokhorok sama rok komima hai wng thang sio. Moso yok khe ri rwdi hinwi a wansa bo moso kwbangma khe ri rikha. Khe tabuk hinkhe chwng iko bridge gana o sok pai tongkha, main road gana o no sok pai kha tabuk hinkhe nokha naithokma se o nokha. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe chwng Champaknagar o se sok pai tongkha. Hinkhe oro kaisa chini bus wngkha. Champaknagar cake bakery tongo do. Hinkhe oro habwi je chamung rok kisa misa twlangna hinwi tongmani masongni banta. Hinkhe oro no tamo tamo tongnai naigrana kho cold drink rok bo mankha hinkhe twlangwi thana hinwi oro kisa chwng bwthak laikha. Hinkhe oro burger rok bo tongo bini oro tei cream bun rok cake rok jotono manthogo ta. Hinkhe Champaknagar o mo simi no wngkha. Tongo tei oino dukan rok bo, hinkhe mo phalnogo hinkhe bisi chajakgo bo ta kaham kaham teisa manwi rok mano hinwi oro chajakgo hinkhe yang mama no bo uana horo hinkhe ba call rok bo da khaino hinwi kirio mano kabui rok da tongkha rok hinwi tobo call khailiya tini hinkhe, hinkhe je nangmani abo joto nabaikha manwi rok hinkhe tabuk wngkha. Nogo no thang sinani mai bo khui tongkha, mai chai thangya bwla busrina hinwi phungo tukui musui si thango hinkhe ba ayangni phai chasiwano hinwi hinkhe aro je kulfi kaisa chamani aswkno ta hinkhe tabuk iko nai tongo hinkhe oro chocolate rok nakha, Dairy Milk rok nakha. Je chana muchungmani paitwi hai khe hwnkhe tabuk khe je manwi nangmani paibaiwi okhor laikha chwng nogo thanani bagwi. Yang mama no bo kiri horo kabui rok da tongkha hinwi aro mela tongthokti phano je bwkha khep khep wngwi tongo. Hwnkhe to ma call rok khailiya kabliya hwnkhe yang nogo phaimani bo kabliya mwnwi sokjak se man phaio mama no mane muitu no khuya bo chwngno. Hwnkhe ta khe nogo sok phaikha mwkhang o suwi naharwi bwkhanai si borok borok wng tongkha lengmani hwnkhe. Tabuk hwnkhe kisa burger chai nagrana kho, level wng suka mai bo chai maya kho tabuk, teisa tongwi se chanai hwnkhe ba. Tini vlog aswk nung sinai, next vlog o norok bai teisa malainai. Bye bye.